Good morning, students. Good morning, families. How are you? Happy? Okay, great. Very, very good. Okay, first of all, I want to tell you that today is Friday, okay? And what's the weather like today? ¿Me cuentan cómo está el día hoy? Yes, please. Thank you. Okay. Well, I want to tell you that que ya están las actividades, all the activities, aquí en la plataforma para que las empiecen a realizar. Okay, and I want to tell you that there is a video, that there is a song, that it's about school objects that you have to watch and listen to it, and in that way you are going to practice all the school objects, all the name of the school objects that we are learning, that you are learning. Okay, well, apart from that, aparte de eso, quiero mostrarles a alguien que está conmigo. Vení, dale. Bueno, quiero mostrarles a alguien, a él, sí, que es un osito panda, okay, and his name is Tom. ¿Cómo es su nombre? Tom, okay, Tom. ¿Con qué sonido empieza esa palabrita? Tom. Tiene three sounds. T, ¿Cuál será el sonidito? T, t, Tom. Es como el de dog, dog. Es como snake. Es como ant, ant, Tom. T, t. Okay, is the sound t, t. Yes. Voy a buscar a mi pantallita, los voy a dejar acá con Tom, los voy a sentar acá. Mientras yo busco mi pantallita, en realidad que es como un mini pizarrón que ustedes ya lo conocen, para escribirle cómo se llama él. Bien, Tom, excuse me, please, thank you. Bien, Tom es mi amigo, sí, vive acá conmigo en mi casa, ¿ok? Él es Tom, yo les voy a escribir. ¿Sí? Tom, ¿con qué sound empieza Tom? Con este. T, t, Tom, ¿ok? Y sigue así su nombre, que esos los vamos a ver después. El más importante ahora, que presten atención, es t, Tom. Como Tiago, como Tomás, ¿sí? ¿Qué otros nombres conocen que empiecen con ese sonido t, t? ¿Bien? ¿Me van a contar? Bien, entonces hoy vamos a comenzar con el sonido t. Tenemos el sonido s, que ya lo vimos, a y t, t, Tom, ¿sí? He's Tom, ¿ok? Ok, let's continue with the activities, ¿ok? Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye boys. Bye bye girls. Goodbye.